tabuk hor kuthuk jora o hor kuthuk jora o belakheno kaisa wana masingja koktuma Bisramganj Amchai Sibahi Jola district Maikwrwisa parani takhok Dhaniram Tripura ni Phalnok khamai thangka eba dokan khamai thangka bo horni 8ta jora dokani rui thangmani nogo mani khari phale pheba nogo sogui kange bene dokan khamai thaka hene bo koktuma mankha koktuma manei thangma logo logino bo pati mongo thangi sogui asani no pheba fire service gari ro khobor manei eba koktuma manei Phalnok hor khamani hor buthari tongpaisa abono tabo Kwlangjakkha bo bene Phalnok khamani hor se nurukleya bahai khamka tini bahai ke fire service choknga koktuma mani dakte phat phat hor kuthuk jora hor butha tongbaikha na kebo de Sokchai kalangkha bo kebo bai kebo mungkori tini ani dokan bahai ke khamna nangkha abo wana laijak belai khano o fire service chok bahai ke khobor mankha Sokchai de Sokchai kalangai teisa bono koktuma ro horka hai hinbo wana jak tabo bini nukhungni binma babo songwana laijak bini o Phalnogo angya hambano babagi 5 lakh rongni mani khani phaljangni mani tongani hinai bosaka ang khaithamani 8tawo 8tawo gayo party mungufra party ka koita rogo party ka saideman abo to saimiya ang to nogo thangja ganin mungkai ani bungkha Dhaniram Tripura kami Maikwrwisa kai o dogano nini je mal hoyto nini je tongmani busukni khamkana nini idea wa ani idea to oya kan to 5 lakh taka kai chung nonate kaisa sumong chung nini kuno idea de tongo ba kuno na political non political kuno tai nini samurok de tongna nungbai kebu fanu kebeng mong hoyto nungbai kaija motoi rokong jagrok omtirok to kurui omtirok kurina engka atom sase ong mithango heda koitan theke ong kana bo saideman abo to saimiya ang tag mote kai bola jabu kurui kita amni baganyang tension ngi to kata kle ana dogan ba kle khamai thaka na boji sopai ka ang abo saimaya kedara nini poribaro kefan chakri khlaina de tong ani poribar to chakri kaine kurui kita kaisa mon kai jang ang wa bol tani nai go aji boi nai kono rokom bukhang wa khang balai nai aji boi nai dogan khlaimani si কষ্ট কি আদি খেলাই না লুন্ডো না ওই নাই কত রকম হাই কিছু মিশা খেলা হাই চালাবি থামান্তা বসা মানে পরিতম হলে মানুষ চোখ সঙ্গ মাসা ক্লাস 10 পরিতম মাসা তম ক্লাস 8 ও বে খেলাই নম্বর 9 চালাবি মা তম আন্তো তাই কোনো ইনকাম করই kai dara nung government ni theke nung tamon nai mane government nung tam sanan nai je sarkar non kun fan chu bathu ba nai ni ba sarang ni bagui kaisa sujog subida kare thu ba nini dogano tai phiro gere thu abdin tamon nang obo to ang nai mane karon kle ani basa butu ifano ko sujog subida manthong ma heklango nai manta sarkar thane sanja manta ba kon dara no